¿Qué? Pero miren todo lo que sucede cuando esta gaseosa nuevamente se le acaba. Toma, hijo, aquí tienes, pero guardas un poquito para mañana el desayuno. Este niño... Mierda. Igual se va a morir, pendejo. Ya en poco tiempo vos miramos la última pelea de todas para conseguirme la maestría. Bro, mira, güey. Por fin. Güey. I'm shoulder to the holder. Un pelón. ¿A cuánto salen los globos?